Hai murid-murid semua, selamat sejahtera. Sekali lagi bersama dengan Cikgu dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1. Dalam pelajaran kali ini kita akan masuk di dalam tajuk yang baharu, tema 5, Negaraku Tercinta, unit ke-13, Budaya Kita, dan tajuknya ialah Tarian Datun Julud. Dalam tajuk ini kita akan mempelajari kemahiran menulis iaitu mengedit kesalahan ejaan. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, pertama, murid dapat mengenal pasti kesalahan ejaan, dan yang kedua, murid dapat mengedit dan memurnikan kesalahan ejaan dengan betul. Bagi kriteria kejayaan, murid dapat mengenal pasti, mengedit dan memurnikan sekurang-kurangnya 5 kesalahan ejaan dalam ayat dengan betul. Sekarang sila buka buku teks Anda muka surat 81. Dalam tajuk ini kita akan mempelajari salah satu lagi budaya yang terdapat di negeri Sarawak yaitu tarian Datun Julud. Mari kita lihat bagaimana tarian Datun Julud ini ditarikan. Bagaimana pendapat murid-murid mengenai tarian Datun Julud ini? Menarik bukan? Jadi mari kita baca lebih lanjut mengenai tarian Datun Julud ini. Kita ada dua teks A dan B. Kita akan baca teks yang pertama dahulu. Sedia semua? Tarian Datun Julud terkenal di Sarawak. Tarian ini boleh ditarikan secara berseorangan atau berkumpulan. Penari tarian ini ialah gadis Kenyah. Mereka biasanya memakai pakaian tradisional. Ada bulu burung kenyalang di jari penari. Mereka menghentak kaki dan bertepuk tangan. Tarian mereka mengikut iringan alat muzik sape. Jadi di dalam petikan ini kita mempelajari bahawa tarian Datun Julud itu terkenal di negeri Sarawak. Dan tarian ini boleh ditarikan secara berseorangan, maksudnya seorang diri, ataupun secara berkumpulan seperti yang kita nampak dalam video tadi. Penari tarian ini ialah gadis Kenyah. Semuanya adalah gadis yang berbangsa Kenyah. Mereka biasanya memakai pakaian tradisionalnya. Dalam video yang kita lihat tadi, itu adalah pakaian tradisional orang Kenyah. Jadi di tangan mereka ada bulu burung kenyalang. Yang mereka seperti bunga tadi itu adalah diperbuat daripada bulu burung kenyalang. Mereka menghentak kaki dan bertepuk tangan semasa menari. Dan biasanya tarian mereka diiringi dengan alat muzik sape. Sekarang mari kita lihat pula cerita ataupun petikan pada bahagian B. Jagu berkunjung ke rumah Panjang di Long Busang. Semasa di sana, dia menyaksikan tarian Datun Julud. 4 orang gadis Kenyah sedang menarikan tarian ini. Mereka memakai pakaian tradisional. Jagu melihat
bulu burung kenyalang di jari penari. Bunyi alat musik sape mengiringi tarian mereka. Para penari menghintak kaki dan bertepuk tangan. Jadi dalam cerita ini kita tahu bahwa Jagu telah berkunjung atau melawat ke rumah Pancang di Long Busang. Nama tempat itu adalah Long Busang. Dan semasa di sana dia sudah menyaksikan tarian Datun Julut. Nah, seperti dalam gambar yang Anda lihat dalam buku teks, ada 4 orang gadis yang sedang menarikan tarian ini. Mereka memakai pakaian tradisional. Dan dia juga melihat ada bulu burung yang terdapat di jari para penari. Dan bunyi alat musik sape mengiringi tarian mereka. Dan para penari ini akan menghentak kaki dan juga bertepuk tangan. Itulah sedikit sebanyak mengenai tarian Datun Julut. Dan kalau murid-murid perhatikan pada bahagian B ini, terdapat beberapa kesalahan ejaan. Oke, kita sebut pun rasa tidak betul sebab ada kesalahan. Jadi mari kita sama-sama mengenal pasti apakah kesalahan yang terdapat di dalam petikan B ini. Oke, kita akan bermula daripada perkataan yang diwarnakan dengan warna biru. 4 orang gadis kenya sedang menarikan tarian ini. Adakah kesalahan di dalam ayat ini? Ada satu, yaitu gadis. Oke, kita lihat pula ayat yang kedua. Mereka memakai pakaian tradisional. Ada perkataan yang salah? Ya, yaitu pakaian. Oke, pakaian salah eja. Ayat yang ketiga kita baca, Jagu melihat bulu burung kenyalang di jari penari. Jadi ada kesalahan dalam ayat ini yaitu burung. Sepatutnya burung. Dan ayat yang keempat kita lihat, bunyi alat musik sape mengiringi tarian mereka. Dan kesalahan di dalam ayat ini ialah musik. Oke, sepatutnya adalah music. Dan ayat yang terakhir mari kita lihat. Para penari menghintak kaki dan bertepuk tangan. Ada kesalahan dalam ayat ini? Ya, ada 2 yaitu menghintak dan yang kedua adalah bertepuk. Jadi itulah bila kita baca tadi rasanya seperti agak janggal karena ada beberapa kesalahan ejaan di sini. Jadi mari kita lihat apakah ejaan yang sebenar untuk kesalahan ini. Jadi salah nanti kita akan betulkan. Oke. Yang pertama tadi adalah gadis. Gadis ejaan dia sepatutnya G-E-G-D-I-S-D, gadis. Oke. Yang kedua, pakaian. Sebutannya betul tetapi ejaannya tidak betul. Sepatutnya P-E-P-A K-E-I-K-E-N-An, pakaian. Yang ketiga adalah burung. Nah, jadi salah. Jadi sepatutnya ejaannya adalah B-U-R-U-N-G, burung. Yang keempat, musik. Sepatutnya ejaannya ialah M-U-Z-I-K, zik, musik. Okay? Dan yang kelima, menghintak. Sepatutnya ialah menghentak. M-E-N-G, meng, H-E-N, hen, T-E-K-tak, menghentak. Dan yang terakhir, bertepuk. Sepatutnya ejaannya ialah bertepuk. Jadi murid-murid dapat mengenal pasti kesalahan ejaan, kemudian kita akan betulkan dan kita murnikan kesalahan tersebut. Itulah yang akan kita buat di dalam pelajaran kali ini,
yaitu mengedit kesalahan ejaan, kemudian kita akan murnikan kesalahan ejaan itu, kita jadikan dia betul seperti ini. Oke, boleh? Jadi sekarang mari kita buat activity dalam buku activity jilid 2 Anda. Sila buka muka surat 4 hingga 5. Sila buka buku activity jilid 2 Anda, muka surat 4 sehingga 5. Jadi kita lihat dulu muka surat yang keempat. Mari kita sama-sama baca arahan activity 3. Tulis ejaan yang betul bagi perkataan bergaris. Nah, jadi di sini ada perkataan yang digariskan dan itu mengandungi ejaan yang salah. Jadi kita kena betulkan ejaan itu. Mari kita lihat bersama. Pertama ialah tiopan. Tiopan, sepatutnya ejaan yang betul adalah tiupan. Oke. Kemudian yang kedua adalah kering. Kering. Adakah kering betul? Sepatutnya kering. Oke. Dan yang ketiga, kecil. Kecil. Adakah ejaan ini betul? Oke, salah ya. Sepatutnya adalah kecil, bukan kecil. Dan yang terakhir, gum. Adakah perkataan gum? Perkataan yang sepatutnya adalah gam. Jadi setelah kita betulkan, mari kita coba baca mengenai sompoton dengan ejaan yang betul. Sompoton terkenal di Sabah. Sompoton ialah alat musik tiupan. Labu yang kering digunakan untuk membuat sompoton. Ada 8 batang bulu kecil pada sompoton. Bulu itu dilekat dengan gam. Oke, jadi ini adalah sedikit sebanyak maklumat mengenai sompoton. Sompoton ini adalah alat musik tradisional di Sabah. Ya, murid-murid perlu tahu ya, sebab kita tinggal di Sabah. Jadi itu caranya untuk kamu membuat pembetulan bagi ejaan yang salah ini. Oke, mari kita lihat pula bahagian bawah, yaitu mengenai sape. Ini adalah alat musik sape. Oke, di sini ada talinya, ada corak-corak. Oke, mari kita baca. Oke, sape terkenal di Sarawak. Alat musik ini bertali seperti gitar. Badannya dibuat daripada kayu. Bentuknya bujur dan panjang. Ada ukiran pada badannya. Sape dimainkan semasa tarian ngajak. Oke, jadi di sini kita juga lihat ada beberapa perkataan yang digariskan. Jadi maksudnya itu ejaannya salah. Jadi kamu kena betulkan ejaan itu pada ruang yang disediakan. Dan kali ini kamu dikehendaki untuk buat sendiri. Coba kenal pasti apakah ejaan yang sebenar bagi perkataan-perkataan yang digariskan ini. Dan tulis jawaban Anda di sini, boleh kan? Oke, seterusnya. Oke, ini adalah perkataan yang salah itu ya. Kamu kena tulis jawaban. Seterusnya mari kita lihat muka surat yang kelima, yaitu activity 3B. Kita baca arahan. Betulkan ejaan dan tulis cerita di bawah semula. Oke, jadi bermaksud di dalam cerita ini yang ditulis ada beberapa kesalahan ejaan. Jadi kita kena betulkan ejaan itu, kemudian kita akan tulis semula cerita ini di bahagian bawah garis-garisan yang sudah disediakan. Jadi mari kita baca bersama-sama. Jagung melihat persembahan tarian singa.
Ada kesalahan dalam ayat ini? Tidak ada. Oke. Dua orang pemuda memakai pakaian seperti singa. Adakah kesalahan dalam ayat ini? Ya, ada satu, yaitu seperti. Sepatutnya ejaannya adalah seperti. Oke, nanti murid-murid kena gantikan ini ya. Seterusnya kita baca seorang di hadapan dan seorang lagi di belakang. Ada kesalahan ejaan di dalam ayat ini? Tidak ada. Oke, kita baca ayat yang seterusnya. Kaki mereka seolah-olah menjadi kaki singa. Ada kesalahan dalam ayat ini? Ada satu, yaitu seolah-olah. Sepatutnya ejaannya adalah seolah-olah. Kita sambung lagi baca. Mereka menari mengikut rintak musik. Adakah kesalahan ejaan di dalam ayat ini? Ya, ada satu, yaitu rintak. Sepatutnya adalah rentak. Kita sambung lagi. Jaguh kagum melihat mereka melompat dan berguling. Jadi ada perkataan yang salah dalam ayat ini? Ya, ada beberapa. Mari kita lihat. Yang pertama adalah kagum. Sepatutnya ejaannya adalah kagum. Yang kedua adalah melompat. Sepatutnya ejaan yang betul adalah melompat. Dan yang ketiga, berguling. Oke, sepatutnya ejaan yang betul adalah berguling. Kita sambung ayat yang terakhir. Jago terhibur melihat persembahan tersebut. Ada kesalahan dalam ayat ini? Tidak ada. Jadi inilah kesalahan-kesalahan itu dan juga ejaan yang betul. Jadi setelah itu kamu dikehendaki untuk tulis semula cerita ini pada garisan kosong yang disediakan di bawah. Jadi cikgu mau ajar dan cikgu mau bimbing kamu bagaimana untuk menulis semula cerita. Oke, untuk perenggan pertama, oke, kamu tulis. Oke. Setelah itu perenggan kedua. Bagaimana untuk sambung perenggan kedua? Oke, kalau kamu perhatikan ayat ini tidak ditulis di hadapan. Oke, dia ada jarak sedikit, barulah dia tulis. Oke, jadi ingat murid-murid ya untuk tulis pada perenggan kedua bagi jarak dahulu. Kemudian sambung dan kalau tidak cukup tempat, sambung tulis di bawah. Oke, sambung lagi tulis di bawah dan jangan lupa tulis dengan ejaan yang betul. Jangan tulis ejaan yang salah tadi ya. Oke, setelah habis perenggan kedua, kita mau sambung perenggan ketiga. Sama juga seperti tadi, kita bagi jarak di hadapan. Oke, jarak di hadapan ini. Oke, untuk perenggan yang ketiga, yang pertama saja ya, setelah itu kamu tulis dan sambung semula tulis daripada tepi. Oke, kamu nampak? Oke. Cuma awal masuk perenggan 2 dan perenggan 3 itu kamu jarakkan. Dan seterusnya kamu tulis sehingga habis perenggan yang ketiga. Cikgu berharap kamu dapat menulis perenggan dengan betul dengan ejaan yang betul juga. Ya. Jadi itulah tugasan kamu pada hari ini. Jadi sila siapkan tugasan Anda ada 3. Siapkan dan kemudian hantar tugasan Anda ini kepada cikgu untuk disemak. Pastikan Anda menulis dengan tulisan yang cantik. Kalau salah, padam dengan bersih. Jadi dalam cerita ini kita mempelajari, pertama kita belajar tentang budaya orang Sarawak, yaitu tarian Datun Julud. Okay. Kita juga belajar mengenai alat muzik sompoton dan juga sape di dalam aktiviti ini serta tarian singa. Jadi di dalam pembelajaran ini kita belajar bagaimana untuk mengedit kesalahan ejaan. Jadi kamu kena kenal pasti ejaan itu sebab kamu sudah sampai ke pembelajaran ini.
Jadi sepatutnya kamu perlu tahu bagaimana untuk mengedit kesalahan ejaan. Oke, itu saja pembelajaran kita pada kali ini. Kita jumpa lagi di dalam pembelajaran yang akan datang. Sekian, terima kasih.